Hei ha. Nu le jong amang suh jal inge. Ka in lui. Kan phit pei pei de. Ha? Khat na bol a kichai, chu na bol a kichai da che. Chibu te lo pi na. Jing le hin tin ka khu du ta. Mi sila na chal jing hong in. Very, very fell, no? Tua hi ka pa toh, na jong haosapu jong hung in, tuni in kithopi uve na. Na bol thei na mo? Che le chung phei rin di he. Kok hung be kit ne ni chong. Kok jo ka dei jo jo. Ale, chini bong noi nan kichoi na. Acha, hiti bou hita minu. Nom na sa pen ngai nang ni pi. Koi hi jong kihe lou a. Ti man yo chi chi ya. Kihe tu na ni na. Anop tama. Pum long a kijat te. Ni sa vala pum a kijat mo te. Lalboi anop bes. Sun tou masang hena. Nani, pan yang ha ha pan ji. Magic na. Reuben, sa ka la he. Ke je gu me na. Ni ha de. MLA pi nem chong e. Ka cho that ve. Acha. Tuni Benu hi bongsa hung pang kit dan tai. Pi Nemcha. Bongsa KG jat na nung pan de ham? KG jat dem nanga. Veranda ding. Tua hi kong dara kan ate. Tunia, natong a free a, natong a ho sese. Nihah le neh khom kanei diu. Tulanga ko pan ne na no chai. Insunga, in len behseh insunga thing kinoh ne. Thing sao dan hi 18 feet. 18 feet a sao gam, sao soh kei. As. Emang pu bun di. Mei ti ban ban he na. Asa po fry. Binan chong nama. Ya de. Nang le nu chong kithu jing na. Adang hi, Lukhali nu toh kithu le. Tam ding, te hong chu met tam ne lo. Malcha hong met tam di cho. Met tam ding an cho e. Chu langa nu chong e. Sun cha ding a in bol de na. At chai. Okay. Chi mistri um lo kan bol kitoh chana ka do he na. Sara pu kithei na di. Veranda jol di. Chung langa ho thum kun lai an khet di. An khet chai doi ta. Sang ong sa doi di. Tuni natoh achung khu theina dingin, jol ho ka jam chai tauvin. Ale, achi dan he thim lou hon tua hi, themkhat khat ne thim tauvam. Len mong mong he na. Tuni natoh chu chi. Ahoi hoi lou chu thu chom. Nung kinei lou ya chu. Nung ka sa kha lou. Sa kha lou. Ching hi chunglang hin tin. Soldering kibol khalou chu, kei chun imit bou ki protect geisah jin a. Chia chu half pant puma kabol ahile, hapta ni lang jen ka kiang tol dan hi, tun vang adam tai. Jingkah pha, tuni a chilai lei hi lot ni hung seno hin na. Tuni le kip ding. Aban a chu khu machine, soldering bol di ho. Abui jeh a chu jania keima ka ki soldering ahi tan. Ka nidang a ka ni bol kha lou hi na. Chu koi le veranda chi thi jamna ding. Tuni hi tin ka hin khu diu hin. Chang hi ladoh ngai ding hin na. Le mi hung masang ngai chu hin thil ho kan kisuhtuh diu ahi tai. Chi hi le inchung tin, adan khat um ahi in. Style na. Chulang hin dan khat um be kit ahi. A in vang chu adan hilou. Oh, atin kikhu dan adan jo. Tua khu tin khu ding khu chunglanga mi nga. Tua khu tin khu ding khu chunglanga mi nga. Mi nga ahi in. Jingkah kah hi bu neh masanga hi. Room khat ding ka khu chai tauvin. Ka nu in, bu ahun in, ka neh chau phat a kithah pat diu hin. Chunglang kona i vet le kimu thei, lai kona i kimu thei lou pi o e pu. No, na kimu thei lou, thu mai mai kan sei ta he. Hi feet 25 he, feet 25 sao he. Nasa mong mong de chi hin pi doh di. Hai, na chang anung ham? No pa la, ha. Sisim na. Na sei na la. Na loi ho la. Hung diu. Mani tong kithu di vang hi ngap cha nom hi kei jo. Che le ma de bou bui piang he. Ni ding um le ga pi tang vo. Nasa mong mong e. Helmet mong kon do he che. Ka be pa hong he na. Na gun, gu gun nong vial ni ngai tai. Eh, go neo. No ha. Hai che, hai che, hai che, go neo. Eh, gu gun ni na tip ja hong he, go neo he. Ko nang ki che ha. Nasa mong mong. Nuni jong hung gu cha. Pa me na. Acha. Acha. Acha, acha, acha. Na tong ho de chi. Acha. Wow, wow, wow. Mi pu khat he chi la ma. Alo thei lou chi me. Tunia hung kun e, Pu Dalun le Mang Torres jong e, Ronaldo. Mi jani Kevin, Sisim jong tan, Go Neo. Nuning jong hung in. Bale, U Thang Neo, Kakai, Kolbu. Gugun ka bepa jong hung in. Pu Thangboi jong hung in. Tua hi toh vai kong thop diu kong kipat diu ahi tai. phih lha masat pen diu hi. Adang hung nalai diu dan chu. Tong pai ve bo. Gei tang lung he. Pung 11 hung lung he, matah hung kithoi na. Pung 6 mai, alarm a kikoi a tong thoi. Hapu jong, hapu. Kipa me. Thei ti nin choi pi jal na. Chala. Hapu te nin thei ti nin choi pi ve. Ka pi in ko an choi pi ve, tunia na tong ho ding. Pa me, thil in choi ho jouse chunga kipa ve. Na tong ong ka kipa soh kei ve. Ka pu le ka pin thei tu an choi kei ne. Okay, okay, jol hi. Akituh balbol nai. Ahoi balbol nai na. Soldering ka bol masatna pen ahi nalai. Pi teni hung in. Nasa mong mong e. Hausapi jong apang tai. Tuni avet jou lou thu dan, avet jou lou mong mong tai te na kai. Chi pitin hoi in, Zalem Hausapi in, nung sa piu hoi in. Ijo a kidon choi le, nu Lamphunei in, nung sa piu hoi na. Natong ho dinga. Tu chung keiho in sahna hung pang ho, ahilou le in kithopi ho, hung thei lou a. Gal a kona in panpi ho na. Chunga kipa thu kasei uvin. Chule, tunia refreshment ngai hung panpi u. Golhang Seigou kaloipa na. Sepai ahin amani hung thahpi, hung panpi jal uvin. Amaho chunga um ni lou le kipa thu kahin sei uve. Tin asao pen pa an dop doh diu ahin. Feet 20 le feet 5 sao pa chu hiche. Thank you. Nang kal ding. Ha? Ai, san, a hoi, a sa hoi di dan dan hi. Bullet dei bo e. Wow, tuni vang chu. Lol mong mong e. Hei ha. Mi chu jan a lom changa ka bop mo le tu hin. Veranda hi hung kivat ding. Pu jing ku ta in. Ahi. Tunia hung kon jouse toh neh khom ka bol ding hin. Ban le, hung kona hung kithopi ho jouse chunga kipa thu kasei in. Video nei ve ho chunga jong kipa thu kasei in. Nabonchauvin mangpha. Lai ka ke ti oi tan. Lai khet na ding. Patti ho, chulai a hin. First coat, aki at nin. Chulai a second coat, aki not namin. Chulai a third coat. Lai color kipe ding. Aban le, chulai khet be chet chet hi ding e. Tuni hi Bangkhu pan akihi tan. Red box kilna ho khu hin. Nga kil loi. Lang kil loi. Kin white color loi. Ding. Anung langa ding bol loi. La khu akap loi. Aum vin. Lai hi kitchen. Ko toilet, washroom china lang hin tin. Samong mong cho vang che. Ko du ngen ngen na le na pat na neo chan. Chi full. Ban le chi changsa la hin. Changsa sunga hin chi. Wah. Jong min akipudoh na. Thinglhang langa tui pu ni dinga jong. Kalunghal tave. Kanaote janam khat pi masanga kisa hi na che. Liambuh dinga na kisa ahin, jongle tuchan chu kana jao hi. Kalunghal behseh. Tuni hi suhtheng thei thei kahin suhtheng diu ahitai. Tuni hin, chulai chan hi sahchai ahitan, chu hi Chaksang a lui pa ahin, chu chan ding ahin, male, chulanga khun room khat aumin, toilet le washroom ho ahin, lang hi pam lang ahitai, chulai khun vohcha tuhsa giali khat aumin, male, Thinglotna ho hi. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Abona hi keiho ahi. Reading jong natong in. Better, better, chin sa me. Ahi kanoh uva. Ale, varnish kahin pe diu. Reading jong noh di chabai noh kita le. Hei, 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 hei. Nanao jong noh china bai. Nanao le kuku jong noh na. Kanoh uvin. Jou phat le varnish hon kipe ding ahi. Aban le result na ngah kit u tene. Tuni hi chunglang ho sip pan ding. Tave chunglang chulai kaget chai le chai ding. Leitol lang chu ahi. Jang khat ven ve ti. Tunia hung kon pa hi. Chabi kilna tu hi a. Chi stone dust. Leingoi. Finishing na ding hi. Ye he he. Tua hi asung plaster kibol pan dei tai. Lang ve. Ka ve. Lang ve. Hi. Loi teni jong kithopi uvin. Amaho hetna kahin bol u hina plaster vang hi. Keiho family mama kahi uvin, chulai hin. Aban le, Samuel te jong kithopi uvin. Samuel te jong in. Aban le, Haosapu jong hung kit in. Aban in, Samuel pa hin. Aban in, Gugun jong hung kit in. Jang. Khaven ve le. Apa Rambo vel ni hung tai. Jania jong kon hin na. Mamboi khaven ve. Tunia mistri a kigui oi. Amo kan le hil jong vei lam hin na. Kipah behseh in. Tua hi natoh hung kipat diu, nilhah lang le ichan kagei doh vam, in vet diu hi. Oh, tua hi, ngailut, cement an kung so khom kaneu hin. Ijat jong plus va hin tina mun kan tha ka mi cho hin tha ve tan mun. Ana to anga anga ka ko he o. Mistri pu. Ijo jo flash valo kan tha kap de. Asu pu kha ven veu. Ama tuni mistri. Jang. Kipa me, kipa me. Um ve ta lem jong. Mang boi. Hin ve ngo kha ve, mang go. Na jol chong nga. Hin veu. Jo lang jo flash va hin tin. Tunia hi jan hi ka bol doh hin na, ka China hi ve. Ha, golang Lalmin. Hung kipost ho khat ve. Chilang bou ka chai uvin. Chilang ka chai uvin. Chai lang vat nalai. Lang jong vat nalai. Lang a first stream hon bu ni. Thang neo jong kinin. Choi, oh, ka busy ve. Hello, hello. Tuni jingkah a hi in lut thei dinga ka um tauvin tin, tuni le hin thil ho ka choi lut diu ahin. In ho hi, room ho hi, itobang bang ham kan vetsah diu ahin na. Chai theng nailou hi, hijongle. Chilang hi gari neo koina dinga na. Gari neo koina dinga kisem ahi tan. Chulai window, chu window hi sim ma kisim nailou, kisim kai nailou glass ahin. Chi kotpi na. Kotpi hi feet 8 a sang hi. Feet 8 a sang da. Feet 8 a sang ahin, chilang a hin room khat um e. Room a hi, tale. Chulai hin window khat um e na. Window. Tu hong hi nam pet pet hi. Banin na sunglang chi common room. Common room a hi, chulai window khat um ta ahile lang window khat um ta na. Aban le chilang a hi kitchen ho a dinga design khat hin chilang design khat mama hin. Chulai la hi ipi ham style mei mei hin chulai khu ventilation mama hin chulai hin. Room khat mama um kit e. Chulai kona hi in pam lang hong kimu lele hi hin na. Chulai window khat um in. Banin. Chulai room khat um kit in. Room hi. Chulai room na khat ka koi pen tauvin na. Room khat kikoi tan. Chulai khun window khat um kit in. Banin. Chulai a hi. Chilang a hi latrine, toilet, washroom ho kikoina ding, kisemna ding hi, tuvang kisem chai naipoi, kot jong um e na. Ban le, chi kitchen, chulai mun hi kitchen hite. Themkhat khat ka koi tauvin, choi bel ho, um le bel ho ahin, chilang jong design khat, pam lang hong kimu thei hin na. Chulai hi window khat um in, chulai a hin kotpi khat um kit e. Chulai veranda mama hi na. Veranda. Veranda kona hi tai chi ahile. Ground lang jong nop tah a kimu thei hin na. Ground lang khu khatvei ka kap doh. Kolbu ho jong um in. Chulai hi window. Kitchen chu hitan tin. Tua hi kionna kahin toh diu ahitan, video hi thil ho kahin koi diu ahi phat na hi kahin kap man lou diu ahitan na. Ani view jouse chunga share, like, subscribe, ni bol ding kahin ti uve. Okay.